Nyob zoo hnub tshiab rau kuv cov phooj ywg tag nrho. Tag kis no ces thaum yuav kaj ntug ces ntuj los nag tas zog yom. Los nag tas zog ces thaum uas kaj ntug kiag no ces ntuj tu nag lawm na. Ces ntuj kuj tshav tshav tuaj cua ntxiag li no lawm thiab tab sis kuj tseem tsaus tsaus zoo nkaus yuav los nag ntxiv thiab os. Tsam no ces tshav ntuj ntxoov tag nrho lauj, duab ntxoov ntxoo ntxoov tag nrho los, ntxoov tag nrho lawm ntshe ib pliag yuav rov qab los nag thiab. Ob no ces me kab me noog quaj zom zaws tim tej hav zoov no tuaj, ntsuag xyoob twb tuaj tuaj los, peb hnub kuv mus lov ntsuag kuv mam li yees rau nej tau saib nawb. Peb ces nyob tau kho kho siab li no xwb os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Tej no ces yog peb cov tshuaj tag nrho xwb na, tshuaj thiab cov hmab taub yom, hmab taub thiab tshuaj sib xyaw li os. Peb ces nyob ntxhab ntxhab zoo li no xwb na. Nyob ntxhab li no rau puag pem no lawm os. Peb nyob ntxhab kho kho siab kawg li nawb. Nyob zoo nej os, mam li rov qab yees nej saib dua nawb.